Mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan, bereken denga gegeh ngasupen man banta, guna banci ikut i bas doa paginta melalui Zoom-ta. Mari dage sibenaken, ope denga sibenaken, sipuji lebe Tuhan ras-ras kita rende, ipandu anak kekelengen Testri, bandu anak kami, persilaken kami. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si Mulia, pebelinken gelarNa si badia, dan Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta ndaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta ndaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Ope denga sibenaken ibadah doa pagita, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jambar pagi-pagi wari enda Tuhan, reh kami ngadap ku lebe-lebendu ate kami, ngataken bujur man bandu Bapa, i ja Tuhan malem ate kami, meriah ukur kami, igejapken kami denga keleng ate Tuhan si nemani kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas istirahat kami, i bas mentasi berngi rebi nai Tuhan. Seh kami taruhkenndu i bas jambar pagi-pagi wari enda, uga kami pebedakendu, lit kami kerina i bas mejuah-juah, uga kami banci patankenndu bengket ku link Zoom kami, i ja ate kami, mbenai dahin kami bas wari pagi-pagi wari enda, i bas doa pagi kami. Ate kami Tuhan muji-muji Kam, ate kami Tuhan negehken katandu, ate kami ras-ras penangki pertoton sapat kami man bandu i bas jam erpagi-pagi wari enda sebelum ibenai kami aktivitas kami. Maka hadir Kam Bapa i bas link Zoom kami enda. Kuasai kami, kuasai link Zoom kami enda, alu kuasa KesahNdu si Badia. Kerna banci Tuhan, waktu si kentisik enda ipakeken kami ate kami Tuhan, guna ersukuten ras Kam Bapa. Kerna banci kari kerina erdalan alu mehuli, kerina kami si ertugas i bas jambar pagi-pagi wari enda. Ungkapken sebagai koordinator pertua kami, Pertua Nande Yosa, si ngelitken Zoom, pertua kami, Pertua Bapa Paskal Brahmana, bage pe si mbabai kami arah ende-enden pujin kami, Bapa, anak kekelengen kami, Estri Sinurat, bage pe Tuhan, si ngenahken katandu, ntah pe si maba firman Tuhan, ungkapken diaken kami, diaken emeritus kakak kami Mamak Jesaya, sekaligus kari sebagai pendoa syafaat kami bas jambar pagi-pagi wari enda. Pasu-pasu kami kerina Bapa, kerna banci dalanken kami tugas kami i bas kami ngikuti ibadah pagi enda. Kerna kami kerina tujun kami ungkapken ermulia gelarNdu. Bage pe si hadir kami arah link Zoom enda, min dua telu kalak kami pulung. Enda Kam kerina si masu-masu kami, Bapa. Gelahna dat luah kami, dat gegeh kami, i bas kami ndalani wari enda arah doa pagi kami enda. Pasu-pasu kami kerinana. Terlebih link Zoom si nipakeken kami, Bapa. Pasu-pasundu, gelah e pe kari la menghalangi kerina ibadah pagi kami enda. Endesken kami, Bapa, ibadah pagi kami, mulai pemana nari seh ku penuhina ku bas tan Tuhan saja. Terpuji Kam, bas Yesus kami reh man bandu. Amin. Jadi, ope denga kita ibabai diaken emeritusta i bas Kata Dibata, sipuji ka lebe Tuhan, ras kita kerina rende, ipandu anak kekelengenta Estri, persilaken kami. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Banci Ia si mereken pengedihen, makana kita dorak minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si gulut, si ndung kelisa, totokenlah ku Ia. Banci Ia si mereken pengedihen, makana kita dorak minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Gundari endesken kami man bandu kam diaken emeritus kami. Silaken kami. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah ukur kami. Enggo ka kami ipemedakkenNdu i bas jam erpagi-pagi enda. IperpanjangNdu nafas kehidupan kami. Erkiteken keleng kal ateNdu nandangi kami. Jenari enggo kami pulung i bas jum enda, sura-sura kami ka bas jam doa enda, ndengkehken kataNdu, Tuhan Dibata, gelah banci ogeken kami sada ayat i bas kataNdu si badia nari. E maka Tuhan, Kam si ngajari kami, gelah kata si ogeken kami kari, Tuhan, banci jadi pergegeh man kami. Enda me pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto nembah man baNdu. Amin. Mari sibuka pustakata, Kisah Para Rasul 28, Perbahanen Rasul-Rasul 28, si ogeken ayat 8 seh 9. 8 seh 9. Paksa si e bapa Publius ampar i bas ingan medem, sabap panas dingen mesui beltekna. E maka idahi Paulus ia ku bas kamarna, ertoto Paulus man Dibata janah itamakenna tanna ku babo si sakit e, e maka malem iakapna. Kenca si e, kenca si enda rehen kerina kalak si sakit i bas pulau e ndahi Paulus. Kerina ipepalem Paulus. Iogeken kami bas manna sorgawi nari. Temana menerima berkat melalui hamba-Nya. Ada satu hal yang menarik untuk diperhatikan dari orang-orang di Pulau Malta, yaitu bahwa mereka belum mengalami perubahan hidup, namun tidak tetap memberikan berkat kepada mereka. Namun Tuhan, ya ulihi kami, yaitu bahwa mereka belum mengalami perubahan hidup, namun Tuhan tetap memberikan berkat kepada mereka, baik di dalam kehidupan keluarga Publius maupun di dalam kehidupan penduduk Pulau Malta. Kesembuhan bagi ayah Publius dikatakan di dalam Kisah 28 ayat 8. Ketika itu, ayah Publius terbaring karena sakit demam dan disentri. Paulus masuk ke kamarnya. Ia berdoa serta menumpangkan tangan ke atasnya dan menyembuhkan dia. Kata demam di ayat ini dalam bahasa Yunani dipakai kata yang berbentuk jamak, yaitu pureteus. Ini menunjukkan serangan demam yang berulang-ulang. Artinya bahwa ayah Publius sering merasakan demam, bukan hanya demam, tetapi juga disentri. Adam Clarke menjelaskan penyakit ini sebagai penyakit kolera morbus, yaitu penyakit lambung dan usus yang ditandai dengan kram, diare, dan kadang-kadang muntah. Namun, Tuhan menyembuhkan ayah Publius melalui Paulus. Lukas adalah seorang tabib, namun kita tidak menemukan dia terlibat dalam penyembuhan ini. Sebagai seorang tabib, dia mungkin berguna bagi ayah Publius, tetapi dia bahkan tidak diajak berkonsultasi pada kesempatan itu. Perhatikan, Paulus masuk ke dalam kamar ayah Publius, berdoa untuknya, meletakkan tangan di atasnya. Tentu saja Paulus berdoa kepada Tuhan untuk kesembuhan ayah Publius. Dan terbukti akhirnya ayah Publius sembuh. Ini sesuai dengan janji Yesus di dalam Markus 16 ayat 18. Sepertinya yang ingin ditonjolkan di sini adalah kuasa Tuhan, bukan keahlian manusia. Mengingat yang disembuhkan bukan orang percaya. Kesembuhan bagi banyak orang dikatakan di dalam Kisah 28 ayat 9. Setelah itu, maka orang-orang lain yang ada berpenyakit di pulau itu pun datanglah serta disembuhkannya. Mujizat kesembuhan ayah Publius terjadi dan beritanya menyebar ke seluruh pulau, maka penduduk lain yang juga memiliki penyakit di pulau itu datang kepada Paulus dan disembuhkan. Penyakit apa pun yang mereka derita, menarik kata Yunani yang diterjemahkan dengan kata datang, prosersonto, adalah sebuah kata yang menunjukkan peristiwa yang berlangsung berkali-kali. Artinya bahwa selama Paulus tinggal di Pulau Malta, maka setiap hari ada orang yang datang, atau bahkan dalam sehari bisa beberapa orang yang datang untuk disembuhkan. Kita tahu tentang pribadi Paulus yang rendah hati dan tidak mau mencuri kemuliaan Tuhan. Maka bisa dipastikan bahwa dia tahu maksud dari kesembuhan yang dilakukan oleh Tuhan melalui dirinya, yaitu sebagai pembuka jalan bagi pemberitaan kabar baik. Entah orang-orang di Pulau Malta kemudian bertobat atau tidak, Alkitab tidak mencatatnya. Tetapi para sejarawan percaya bahwa mereka akhirnya bertobat. Ingatlah, Tuhan menyembuhkan, memelihara, dan memberkati kita dengan berkat yang lain adalah supaya kita sungguh-sungguh percaya kepada-Nya. Jangan menjauh dari Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo ioge kami sada dua ayat i bas Kisah Para Rasul 8, Tuhan, maka Paulus pepalem ayah Publius, e maka kerina enda erkiteken kuasa Tuhan, e maka ajarindu kami kerina, gelah kami tetap ndeher ras Kam, kami tetap bersatu ras Kam, kami tetap mengandalkan Tuhan. Gelah kerina i bas perbeben kami, baik penyakit, baik perbeben si debanna, ngasup kami ngalakensa, sebab Kam si mereken gegeh man kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus si enggo nasapken salah ras lepak kami, reh kami ertoto nembah man baNdu. Amin. Bujur, Mak Des. Bujur man kam kakak kami, si enggo bacaken firman Tuhan, si ertiken kerinana, maka tetap siandalken Tuhan, tetap kita rembak ras Tuhan, sebab kuasa Tuhan, gegeh Tuhan e lit bas kita. Alu bage kai pe perbebenta si nerpa kita, tetap kita megegeh, sebab kita tetap mengandalken Dibata. Enda me si dat kami makna i bas jam erpagi-pagi wari enda si enggo ienahken diakenta. Jadi bujur man kam kakak kami, diaken kami Emeritus, Tuhan si masu-masu kam. Jadi, kap kami si lanjutken, sope denga kita bengket ku doa syafaatta, mari teh lit denga topik-topik doata si perlu ras-ras kita notokenca, nanti si daftarken. Turang Bapak Andre, enggo mendingen tensina, enggo naik tensina. Tadi me 70, naik tadi 50, enggo naik, Tuhan. Tuhan. Oh, iya. Ula lupa turnamen Cup Permata ndai, Kak Diaken Emeritus. Cup Permata, ya? Ya. Tanggal? Tanggal 17, 18. Ini ya. Woi, bulan enda minggu, Sabtu mulai seh Minggu. Oke. Berarti kan kegiatan Naomi. Naomi pe ula lupa. Halo, oh, iya. Kak. Kak, ini satu lagi, Kak, Kila Cio. Dia udah cuci darah mungkin seminggu udah empat kali pun itu. Jadi dia dirawat, masih dirawat, gagal ginjal dia. Ya. Namanya Edi Isgiono, ya. Edi Isgiono Sinulingga. Oke. Ya, dengar. Enggo dung kerina, adina lanai lit, gelahna silanjutken. Sope denga kita bengket ku bas pertoton syafaatta, mari lebe ras-ras ka kita muji Tuhan. Ja rende kita ipandu anak kekelengenta Estri, bandu anak kami, persilakan kami. O Tuhan, Kam Gundari iendesken kami ka man bandu kam, kakak diaken kami Emeritus, guna mbabai pertoton sapatta, persilaken kami. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami mindo man bandu Bapa arah pertoton kami. Ersada arih kami kerina alu meteruk ukur Tuhan. I bas jam erpagi-pagi enda, tek kami, Kam hadir i lebe-lebe kami. Tuhan Dibata, ertoto kami kerna perpulungenndu kerinana i bas runggun Tambun enda. Mungkin melala perbeben si nihadapi kami. Terlebih-lebih Bapa perbeben kerna penakit. Penakit si enggo ndekah menahun i bas daging kula turang senina kami, Nande Teja, Nande Ina, Bapa Torong, Nande Torong, anak kami Deva, anak kami Devi, Oki, bage pe Bapa Geri, Ginting. Tuhan, mekuah atendu. Itehndu situasi anakndu enda kerinana, Bapa. Kerina kami rusur ertoto alu meteruk ukur. Tapi Tuhan tek kami. Seh pagi waktu si enggo itetapkenndu. Malem senina kami enda kerina. Malem turang senina kami enda kerina, Bapa. Erkiteken anak-anakndu enda pe, tutus ia i bas pertotonna man bandu. Bage ka pe Tuhan kerna turang senina kami, Bapa Andre, si gundari irawat i Rumah Sakit Dharmais. Meriah kal ukur kami ibegi kami berita, maka tensi anakndu enda enggo normal. Bapa, amin pe situasi si nihadapi keluarga i bas paksa enda. Tapi Tuhan tek kami man bandu. Arah pertoton keluarga kerinana, arah pertoton kami kerina Bapa perpulungenndu. Tek kami Bapa, rencanandu si indah enggo isediakenndu man anakndu turang senina kami Bapa Andre. Tuhan Dibata, Kam si masu-masu anakndu enda. Kam si masu-masu dokter, perawat kerinana i bas Rumah Sakit Dharmais, si tetap berusaha menolong arah usaha si enggo isampati kerina arah dokter. Tek kami man bandu, dokter ras perawat pe kerina, tetap iberkatindu, gelah alu bage Tuhan, turang senina kami Bapa Andre, malem ia Bapa. Keluarga pe kerina tetap sabar, nimai Tuhan waktu si enggo itetapkenndu, maka waktu yang terindah, waktu maka turang senina kami enda sehat tuntas daging kulana. Enda me si jadi arapen kami man bandu, Tuhan. Tuhan, Bapa kami si ringan bas Surga, bage ka pe kerna turnamen Cup Permata GBKP Tambun si nilakoken i bas tanggal 17 seh 18 Juni enda. Bapa, enggo ersikap anakndu Permata enda kerinana, Tuhan, i bas panitia Permata GBKP Tambun enda, gelah kerina anak-anakndu Permata enda saling mengasihi, saling mendukung, ula lit i bas sikitiken ukur, tapi tetap ersada arihna, Bapa, guna mendukung kegiatan si nilakoken anak-anakndu Permata enda. Tuhan Dibata, bage pe kerina undangan-undangan si enggo masuk ndaftar ku bas pendaftaran enda pe, Bapa, Kam si masu-masusa kerina runggun-runggun, bage ka kerina permata-permata runggun, bage ka pe Tuhan, i bas kerina kesiapen anak-anak kami enda, i bas menghadapi turnamen Cup enda si lanai ndekahsa si piga wari nari ngenca, Bapa. Kerina endesken kami man bandu, tek kami kerina rangkaian acara si enggo itetapken anakndu enda banci kerina erdalan alu mehuli. Sehat kerina permata kami Tambun enda, Tuhan, gelah kai sura-surana tersehi, jenari meriah ukurna, ipujina gelarndu si badia, bas kerina acara enda pe ermulia gelar Tuhan. Tuhan Dibata, bage ka pe kerna anakndu kila cio si tergelar Edi i Sogiono Sinulingga. Tuhan, ia enggo piga-piga kali cuci darah, gundari ia irawat, Bapa, enda pe mekuah atendu, Tuhan, Kam si nampati kerina dokter, kerina perawat i bas rumah sakit, Tuhan Dibata si masu-masusa, gelah sehat ka anakndu Kila Cio enda, Tuhan. Kam, Tuhan, si nampati kerina keluarga pe, Tuhan, i bas pertotonna man bandu. Maka sura-sura keluarga kerina, bage pe sura-sura kami, sehat min Kila Cio enda, Bapa. Tuhan Dibata tetap si masu-masusa, gelah i bas situasi si bagenda rupana pe, Tuhan, anakndu enda tetap bersyukur man bandu. Bujur Bapa, endesken kami Kila Cio, Edi, ku bas tanNdu saja. Bage ka pe Tuhan, kami kerina ertoto kerna panitia si enggo terpilih i bas piga-piga kepanitiaan, e maka panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia IMB, panitia penyusunan sejarah. Bapa, Kam si masu-masu anakndu enda kerina, i bas rencana si enggo iukurina, enda pe gelah kami saling mendukung runggun gereja bage pe ras perpulungen kerina, terutama i bas janji iman, Bapa, gelah kai si enggo ijanjiken kami man bandu, enda banci isehken kami, Tuhan, arah janji enda maka tek kami, Kam si masu-masu kerinana pendahin kami, jenari Bapa, gelah kai si enggo ijanjiken kami enda kerina banci, Tuhan, isehken kami ku bas panitia enda, maka kerina kai si nibutuhken panitia enda pe, Tuhan, banci ipepulung kerina dana enda, maka banci ka ilakoken kerna pembangunan bage pe kerina rencana-rencana i bas kepanitiaan pembangunan enda. Bapa, tek kami bas sura-sura panitia enda pe gelarNdu tetap terpuji. Tuhan Dibata, enda me pertoton kami man bandu, kami kerina si pulung i bas ling enda, pasu-pasundu kami kerina i bas pendahin kami sekalak-sekalak, usaha si enggo ititipkenndu gelah banci idahiken kami alu meriah ukur, jenari Tuhan, kami ngasup naksiken gelarNdu arah kerina perbahanen kami. Tuhan Dibata tetap masu-masu, janah keriahen ukur, kesehaten, gegeh, bujur kataken kami, sebab enggo isehkenNdu man kami seh bas paksa genduari enda, Tuhan. Bujur Bapa, enda pertoton kami man bandu, kerinana kami alu meteruk ukur, tek kami, toto kami enda enggo ibegikenNdu, janah enggo ijawabNdu. Endam Bapa, labo peraten kami, tapi peratenNdulah jadi. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage alu ersada katanta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Amin. Bujur man kam kakak kami si enggo mabai kita i bas pertoton sapaat. Jadi ibadah pagi kanggo dung, enggo banci kerina dalan alu mehuli. Kataken bujur man Tuhan, selamat melaksanakan aktivitas ta bas wari sendah. Tuhan berkati kita kerinana. Bujur. Bujur. Masu-masu, selamat beraktivitas.